Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan nga ayatan ni Albert ni Sheila, kat ni Corazon ti ayatan na, nga uray pa'y nagsinan ti dalanda. Iti sabali abangir, nagtungpalata ni Nana Lolit iti impaaramid kenkwana ni Sheila, ngem saan na pinagaramidan iti dakas ti ubing. Kat pampanunutan na no anya ti rumbang nga aramiden na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay, aday ta. Nagsardegan ngagsangit ni baby. Ay, talaga amabisain. Ay, anya nga tati aramidag. Sa anak nga tan nga agsubli kada Ma'am Sheila. Tasyak laangan timang padakkel dito'y ubeng. No sa anak nga agsubli, sigurado asa anak to asartengan ni Ma'am Sheila asa pulan. Kat da kasaklakit day. Demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga ta tinasaya at nga ramidag. Sapay la kuma, na makasara kak itinasaya at ipanagpuspuso na amang ampon dito'y ubeng. Agawid tan na Milay, nagpakada akon itigayam ko ang nagkasangay. Sige, ma'am. Inak nga rod mangkita iti pagluganan ta. Saanan, magmagnatan. Ay, sigurado ka, ma'am. Asidagla ang matijay balay, magnatalatan, exercise. Ala nga rod, sika ti makaam mo, ma'am. Ay, nagrigat gayam ti magmagna. Makabannog na oray agin inayad ta. Ay, kunakmat ngamin ka, amang kita ak iti pagluganan ta. Ta saan tamot ngamin nga inaramat ti kutse, ma'am. Asidag nga rod, apay paylaang nga agkotseta. Ma'am, adda umasidag ka data babae. Nakauba iti ubeng. Nainbag nga oras yo. Mabalin ka di iti makisarita kada kayo. Maipapanitian niya, Nana? Ma'am, mabalin ka di ada kayo ti pangibatsak dito'y anak ko. Ha? Ha? Ibatim kada kami ti anak mo? Uwan, ma'am. Ibatik kada kayo. Kat da kayon timang padakkel. Ano niya? Sige, da kami timang padakkel iti anak mo. Ngam, anak mo ka di at talaga daytoy amaladaga? Idinto ta, medyo addan edad mo, Nana? Anak ko, ma'am. Agtawanak paylaang iti 46. Kat nagsikogak paymat. Kan sa anak mat anarigatan ang nagpasngay. Kastagayam, Nana? Kat kidawak kumaano mabalin. Nawaya aklat ta kuma amang sarungkar iti anak ko. Itulok yu kuma. Saan abali? Ta saan ko asoblian kada kayo? Dumakkel kada kayo ti ubing, ma'am. Ha? Kwa? Ma'am. Ikarik, saan ko asoblian kada kayo ti ubing? Ngam, kayat ko kuma anawaya aklat ta amang sarungkar kan kwa na. Sigurado ka kadi? Ngam, kasano nag kinaawatan kayon to iti asawam? Kat maako na ti ubing. Kabisadok ti ugali ti asawak, ma'am. Iso asaan amabalin ang maamuan na anagsikugak. No kasta, asino ti ama to'y ubing? Kwa, ma'am. Awanan, pimusayan. Ha? Pimusayan? Uwan, ma'am. Na-aksidente iti motor. Kat saan na analasatan. Anya? Ngam, apay nga rod asaan nga iti kabagyan ti asawam ti pangtedam iti ubing. Napanunot ko matday ta, ma'am. Ngam,
Awan amok akabagyan tinakirilasyonak. Ken maysa, linuko naklaang dayji alalaki, ma'am. Nakwarta laang ti kayat na kanyak. Una yan? Ewan, ma'am. Kat panagkunak, safety anak ko kada kayo. No da kayo ti dumakalan na. Kan amok anasaya at ti masakbayan na kada kayo. Saan kayo nga agdwa-dwa, ma'am? Ikarek, saan ko asoblian ti anak ko? Ti importante kanyak. Dumakkel anasayaat. Kan maisuro iti nasayaat akababalain. Tadinto ket umala kanyak agarang ganjang. Bueno, awatak ti ubing. Padakkelag akas pudno nga anak ko. Ikarikan ka adumakkel nga addaan nasayaat akababalin. Mama, ang hila tinagan ti ubeng. Kat adda kayo no baliwan nyo wano saan. Okay. Awan parikot iti dayta. Saan ko abaliwan tinagan na? Gaputa magustuak tinagan na. Anghela. Kasla anghel asimang bay dito'y balay. Maria Anghela tinakaborda di talampin ti ubeng, maham. Wen, ngam awagak lata iti anghela. No kasta, desidido ka amang padakkel iti daytoy amaladaga, ma'am. Wen, nanamilay. Taamumat nga aging gaita. Katawan pa'y anak mi kan ni Dani. Ang kasanon, no addanton anak yaw, ma'am. Uray adanton anak mi. Saan ko lata abaybay anday ito nga ubing? Ay na, nagsaya at ka talaga, ma'am. Aywanak, aging ga adumakkel. Ang ayos latta kadigan ka tinakuna ni Mercedes. Anya tay kuna na anagan na. Mercedes matinangag ko nga imbaga na anagan na. Wen, Mercedes tinagan na. Ay, ayos ka dilataken ka asarungkaran na ti ubeng. Wen, awan parikot iti dayta. Maawatak tirik nana, gaputa maysa nga ina. No apay mo't day dya babae. Taliniputan na ti asawa na. Ay, 46 ka no ti taon na. Imbaga, tanakaanak pa'y, kat paanak mo ten abakit. Adda ka no ija abroad ti asawa na. Amin a tao, agkamali, nana. Anyangay nga ron. Ay, sabagay mo't kit di ma'am. Kat pagyamanak, tasyak tinapili na amang padakkel iti ubing. Ngamin, kailiw kun at talaga ti maaddaan iti anak. Ala, ma'am, adda akatulungam amangaywan iti ubeng. Hoy, Corazon! Apay nga agsangsangit ka. Kunak man no nakaturog kan. Nga magsangsangit ka ba't gayam? Berna, kailiw ko na giti anak ko. Natural akaili mo, ida. Taanak mo, ida. Sakat ubing dalaunay a pinanawam. Ala, sumardeng kan nga agsangit. Maturog takit din. Tamasapat apay nga agriing inton bigat. Masapat ang agluto. Nagsapa arumrumwad dagiti amo ta. Perla. Ala, huston. Di ka nagsangit pa'y. Basta panunutam anasaya at ti kasasaad dagiti anak mo. Ita ka lang asimangpat, Nana Loli. Nagbaligi ka kadi? Ay, uwan mang. Awanan pa rikaw. Anya tinaramid mo? Tamano nga aldaw adi ka nagawin? Anya tinaramid mo? Tapno maipatungpal mo ti imbaga. Impakan ko iti tigray, ma'am. Manglukluko ka kadi? Adda kadi tigre ditoy? Impaanod ko iti karayan analawa, ma'am. Sa dino abanda day ta ang karayan? Ijay adayo, ma'am. Nagluganak pa iti bas, sakbay anakadano nak ijay. Di kagdanag, ma'am. Awan nakakita kanyak.
Sigurado ka kadi? Wunmot, ma'am. Isu nga awanan parikot mo, nasulbaran. Sige, itad ko kan katitangdan mo. Itad ko nga awan surok, awan kurang na. Sheila, sa dino tayan ni Lolit. Apay ajak nakita iti dua nga aldaw. Naira na laadi yun nakita, papa. Adda ita ni Nana Lolit iti silad na. Nasakit ka no ti ulo na. Ket, nagtumar ka din iti agas. Wan, papa. Ti apok, kumusta matan? Awan pagdanagan niyo, papa. O sige, rumara kon. Okay, papa. Agan-anad kayo. Hello, Nana Lolit. Kumusta ni baby? Kuya sir, nasayahat mo, nakaturog. San mo baybayan Aywa naman na imbang. Word, sir. Sige nga Rod, kastapay. Bye. Bye, sir. Naimbaglangan. Tada ni Nana Lolit. Tapno adda mga iwan iti anak ko. Ay, korason. Sa dino tayan mo. Kailiw kayon makita kini Maria Crisanta. Albert, kasano? Rumorta. Sumuro tayo, J-Bar. Mapandag iti kakadwa tayo ang nag-seminar. Saanan? Maturog aklangan dito'y hotel. Good boy ka talaga Alang nga Rod, agpaalaklangan iti inumanta. O sige, basta saan ta rumar. Tamangan no maisarsarak tapay. Nasimbang titurog ni baby, Nana Milay. Uwan, ma'am. Nana, panagkunam ka di kat pudno nga anak ni Nana Mercedes dahito nga ubing? Uwan, ma'am. Tanapintas mo't ni Mercedes. Uray bakutan. Kan, ay napintas to'y ubing. Ay, no kumata siyak ti pudno nga ina to'y ubing. Asyak amis mo tinangipas ngay kan kuana. Di ka agdanag, ma'am. Maaddaan kanto iti anak. Kaanong to, Nana? Dumteng tulata, ma'am. Sapay la ko mga Rod, takasta. Hello, honey. Imbag man ta nakaawag ka. Wen, honey, agawid kami. Nalpas ti seminar mi kan ni Albert. Albert, kung kunamlatan iti boss mo? Kasta ti kayat nayawag ko kuana. Ala nga Rod, agan-anad kayo iti panagawid yo. Anya ti kayat mo pasalubong ko ka? Pakmakan? Amumot kanyak. Sa anak nga agpilpili. No, anya latan ti kayat mo agatangan na para kanyak. Makaamu kalatan. Sige, alang nga Rod, kasta pa'y. Agrubot kami kan ni Albert. O sige, honey. Agan-anad kayo. I love you. Nag-sweet kayo umatan kinibakit mo. Hani ti awag yu iti tunggal maysa? Kasanong amom? Adakla iti asidag mo. Idi kasarsaritam ni bakit mo iti cellphone. Di ka nadlaw nga imasidag Kasano? Nakakonsentrate ka makisarsarita kinihanim. Katsika, anya ti awag mo iti asawam. Honey? Babes? Wano? Darling? Awan. Kayat na asawan. Awagam laangan itinagan na. Wan. Apay ngay. Awagam kumamat iti honey. Amumat asaan ko nga ayatan. Kasanok nga awagan iti kasta. Ay, unan niya. Sa bagay. Ala, aglubwatan tagbiyahitan. Sige, ngamsakbay na. Intapay gumatang iti pasalubong. Imbagak iti asawak, nga igatangak iti pasalubong. O sige, kaduaan ka gumatang iti pasalubong. Perla, natagtagainap ko ni Maria Angela idirabii. Anya tinaitagtagainap mo, may papankan ko na. Nakakaasi kampay idi iti asawa ni Albert. Kanayon kanungag sangsangit. Ay, saan mo't siguro akasta ko rason. Perla, madanagan akpaykit din.
Saan nga itulok ni Albert nga agbalin ang nakakaasi ti anak yu? Imposible, abay-bayan na. Kanayon ni Albert iti trabaho. Kasano ang makita na ti mapaspasamak iti anak mi? Ay naku, Rason, saan ka nga agpanunot iti negatibo? Iwaksim day ta iti panunot mo. Alakit din, agsukatan iti kortina. Tapno malpas ta ti trabaho ta. Ang mga no agungat ti amo ta a babae. Itulod ka ni Jebalayo, Albert. Kansukunan ka into nagsapang agtrabaho. Aginanata pa inton bigat. Uray santa pa asumrad. Bukas ta, itulod ka nga rudan. Saanen? Agmaneho kalatan naging gay balayo. Sakto latan ti agmaneho nga agawid. Angam... Di ka nagkadkad. O sige, aglayon talatan ni balayo. Nangagmo ka di? Ken naawatam timbagak nanalolit? Word, ma'am. Di ka agkibaltang. Laglagi pam ano madaksanak. Madaksan ka man. Kat dakdakas pa'y ti mapasamakan ka. Ay, wun, ma'am. Paulit-ulit ka, mat. Ala, muti nga rodin jitangdan ko ako nam nga itid mo. Idikalman pa'y laang nga urayag. Ngam di mo mutla ito doon. Makauray ka. Amok nga minti ugalim, ma'am. Sweetik ka. Anya? Mudto yan tay tangdan ko. Tano di mo itid. Agipulong ako ni Sir Albert inton sumangpaot. Anya? Nagtangsit ka matan nanalolit? Sige. Aramidem tamadaksan ka. Oray man? Saan lang mo't asyak ti madaksan? Ad-addan kan ka, ma'am. Nang runa, tasika ti mastermind. Anya? Talaga natangsit ka? Saan mo't, ma'am? Ibagbagak laong mo't ati pudnaw. Malakit din. Yagyon tay tangdan ko ngayon ka rin. Ano saan? Ay, talaga nga agipulo nga. Oh, adto yan titangdan mo. Adda amin iti dayto asupot. Ha? Intupak mo iti lamisad, ay ta nakasupot a kwarta, ma'am. Gapot natangsit kan. Ay, ti kunayo kit di, ma'am. Nasakit tinakam yu amang tangdan kanyak iti impaaramid yu akinadakaw. Sumargang kan. Kaamam tabibig mo. Inton kon, ibabawik dayta a kwarta. Padasem nga ibabawi, ma'am. Tatalaga nga agkantaak. Mabalin mo ti ang kanta. Ngam ti kayat ko. Sintonado. Maawatam. Ay, ilintag ko ati kantak, ma'am. No kaskasanaw. Ay, saan to pulos nga agsinto na daw? Nang runa, nugamdan yu atakawan ti intangdan yu kanyak a kwarta. Anya? Bainti uno, 22. Nay, nagaduda iti a kwarta. Kasladyak mo't ammo abilangan. Idulin ko lata na iti a kwarta. Jak gargarawan. Jak gastusan. Ibidin siya na ito'y kontra kan ni Ma'am Sheila, nubilang laang. Sabagay, awan matkit di ati pagdanagak. Ngamin, nasaya ati kasasaad ti ubeng iti sidong ni Ma'am Amanda. Nakasweldo tamanan perla. Ada pa'y nayon na. Nagsaya atay. Uwan nga rod. Adamanin na yun ti urnong ko na. Ada ipawit ko kaninanang. Ngam ne, di mo ipawit amin Diyay lakatukad ti kasapulan dat ipawit mo. Narigatan gayam. Ang mga numasayang laang ti kwartam. Ay na, tunggal agsweldo ta. Kas na di bang magam kanyak. Ay wun palpalagipan ka laang gayam. Tasyak, kas na ti aramidak. Jak ipawit amin amat gadak. Ngamin, agruaman ati pamilyak no kasta. Ang mga no agin enjoy dalaang. Ngam siyak, addaak dito'y nga agrigrigat. Doon ti pagandala makabsat mo, saan ka di? Wan, ngam jay lakatukad ti kasapulan dat itid ko. Kat adakadakwadan no agtipid daw no saan. Sa bagay, maawatan ka. Kat sika, pudno ati anak mo kan ti inamlaang ti agnumar iti kwartam. Ngam anya nga iti ammom,
No addamot mananggun daway, kat utang da nga utang iti inam. Sa bagay, husto ka. Kat tidakes, saan da nga amuti agbayad. Iso a kontrolam latat ipawit mo. Iti kasta, numapanda umutang ka ni nanang mo, awan maitid na. Wen, husto ka matkit di. Orno ngagtidad duma. Tapno sigurado asaan ama sayang. Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay ita alawas a napaulwan. Naikari, dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.